Naupangte thungetna siapa nang neihsak aw, thupha piakna. Sia, naupangte thungetsak nang neihsak aw. Naupangte a mai-ah pai pak vo, sorry. Ei, naupang teng pai vo, pai vo. Den la lam ziazia teng. Tuni naupangte a paipih ding kua hi a? Tuate zong a mai nong pai dih uh hia, siamahte? Niang Bawi maw? Michael, kino. Pai thei lai ding a mi a? A vakvak teng paisak voi takah. A tunna tu lote. Vakvak ning a ci teng pai voi takah hehpihna tawh thu ngetsak ning ei. Tua pai khiakhiate pawl zong thu ngetsak kul dih vaw. Ei teng maw? Na kihum un maw? Na mitsi ding na thei uh hia? Na thei uh na? Mitsi ding, ken thu ngen ding maw? Na mitsi vo leh. Topa Pasian lungdam ung, tuni-in ah naupangte Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa nangman thupha hong piaksak khin zo na hih manin ah, sia siamahte tawh a kithuahna uh ah nangma thu sinin, nangma la sinin, nangma hoihnate mu in ah, Pa Pasian a neu a kipan mah in nangmah hong thei a, Topa Pasian naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dong lampi a lo ding hi. Tua bangin nong kalsuanpihsak dingin lungdam takin ah Jesu min tawh ka khahkhia uh hi. Amen. Ai ve, lungdam hang ei. I hunte banin paito ni na, khangno nungakten sum hi nong na na simsak un cih na hong na kaikhopsak pak vu, hehpihna tawh hong cial pak ung ei. Ina tun bang hun ai ta guai. Amen. Khut beng ziazia. Upate sum dong dingte a mai-ah pai-in sumpi ngapsak dingin ah Sia Hau Mung hong pai nadingah Jesu min tawh a sam hi hang ei. Khai le tuni-in ah i piakkhiatna khempeuh siangtho namtui Topa'n sansak nangin ah apna nei khawm ni. Vanglian a minthanna ukzawhna tawh kiding kong biak uh Topa Pasian, tuni nangma thawhkik ni, Nipi Siangtho, hun nuam hun pha hi ciang nong gualzawh khit banah, tuni-in Topa Pasian nangmah nasem, aw Topa Pasian, na tate pahtawina tuni-in ah Topa hunte zong pai khin in ah, tua tungtawnin ah Topa Pasian, koma mimal nangma kiang pan hong paina thuphate ahi zongin, tuni-in Topa Pasian na kammalte, aw sawma khat piakkhiat nadingin ah tuni-in ah na kammalte zuihna tungtawn ahi zong ka khenkhiat sumpite in, tuni-in Topa Pasian ka lungsim tawng panin ah kong piakkhiatnate uh nangman Topa siangtho namtui hong sang ta in, na minthan nading hisak ta in, na gam zaih nading hisak ngiat ta in, hong kipiakkhiatna khempeuh Topa nangman a zah tampi nong thuksak ngiat nading le, aw cidamna lunggulhten damna ngah ta hen, nasep lunggulhten nasep thak ngah ta uh hen, aw sangkahna pilna siamna lunggulhten pilna ngahna hisak ta in, tuni piakkhiatna kici khempeuh na mai-ah Jesu na min tawh kong lui uh hi Topa Pasian aw. Amen. Church choir sakna hi ding hi. Tuna khangnote khutbetna tawh muak ziahziah ni. Lungdam mahmah hang ei. Kama gen zo ahi lo, Jesu hong itna cih la hoih mahmah hong phatsak khangnote Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. La hong makaihsak Pa Suan No zong cidam silselin thahatin mailam hanah Topan a taksa a kha nuntakna thupha hong piaksak semsem ta hen. Lungdam hang ei, thu hoih khat za lai. Ai. Amen. Khangnote inah siate pahtawina laikhak nuam uh ahih maninah khangnote hun khat a pia hi ni. Khutbetna tawh muak ziazia ni ei. Lungdam mahmah mede khangnote in, nasiatak dinga maw in, kiging inah ahi zong, lemlohna tuamtuam om ahih maninah tu-in a cihtak ahi kei zong khangno khempeuh inah, i Pasian nasemte siate tungah mede lungdamna, khangnote lungdam mahmah hi cih tua nong na theihsak ding un mede siate hong ciaptehsak leuteh inah letsong piakna ci ding hiam ah, tua pen a masa in a mede siapa, i senior pastor siapa, Reverend Kap K. Hat Lang inah ang sansak nadinginah Jesu min tawh samin khutbetna tawh na muaksak vo. Tua khit teh a nihna ah siapa Sia Thang Boih. A kizom inah Sia Mang. A zom ah Sia Sangpi. Tua khit teh Sia Hau Mung. Tua khit teh tuni Pasian thu tawh hanthotna hong pia ding siapa Sia Khual. Lungdam ei leh. Dena ka gen dan lian, khangnote khi zong tua dan mah hi lel. Tua ahih maninah lungdam mahmah hang ei. Inah tuna i ngaklah mahmah hi, Doctor Vum Khual, amah le a zang ding Kha Siangtho i muakna inah i khutte sanglapin beng ziazia ni ei. Halleluiah, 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 halleluiah. Hun om lel mate. Tuni 2016, October kha ni 30 ni, ZBCM of Tulsa pawlpi ah Pasian nasemte pahtawi ni-in kong kilkhak theih manin nakpi takin ka lungdam hi cih. Tua le hong kihelsak i biakpa Pasian tungah nakpi takin ka lungdam hi. Tua ciangin ah pahtawina ah khat veivei ciangin ah Pasian adingin palai a sem ciatciat hi napi-in mun khatkhat ah i tuahkhak ciangin, ei a kiu khatah hong koih khinkhianin amau teng a pai ngatngat uh ciangin i lungnuam het loin bangmah hazatna cih lo maw? Ahi zongin tu-in ah mal khat zong kideidanna om loin pawlpi mite in ahi zong a kuamah pen vaihawm khat peuhpeuh in, sia hi taka pawlpi a hunbit sia sem teng tawh tan kikimin hih ci bangin lungdam kohna pahtawina nong sansak uh ciangin nakpi takin ka lungdam hi. Vaihawm a makaite Topan hong zatsak semsem henla, lungsim cimna le maban masuanah vai khat peuhpeuh geelna ah hih ci banga Topa mai le mite mai-ah a etlawm a na a vaihawm siam semsem dingin Topa in na nuntakna uh kum tampi cidam ludamin hong siam semsem ta hen. Tua bek tham loin ah tuni in ah zingsang lampang ci ding hiam aw, ua pamah MCC ah hun ka va zang a, den ciang nai 7 in zong mun khat ah zang lai ding hi. Tuni pen lawmte cih dan le vai tam cihte pawl dan suak lo diam aw. Hi in ah tua kawmkal ah hih ci bangin ah Topa kammal le tuni sia Topa i nasemte pahtawina hun ah hih pawlpi kong tuahkhak tektek pen a tungin ken hih thei kha lo hi maw. Thei kha vetvet loin ahi zongin hun ka geel ciangin ah Sia Khai kianga Tulsa pen ua October kha hi thei le hoih ding hi ci bek lelin, aman hong gengen ciangin ah tuni a hong geelsak kha ahih manin a geelpa ahi Sia Khai zong pen a theih loh hangin hih tak mun panin kei hih tak mun a tuni a a tuak kha dinga hong geelsak ahih manin Sia Khai tungah zong ka lungdamna a na etkhak zenzen a a na zakkhak leh tua zong Sia Khai tungah zong ka lungdam hi cih zong gen nuam lailai ing. Tua bek tham loin ah ZBCM gambup sia kipawlna ah secretary ka sep zawh pen kum hon khat phata ci mai ni. Term nih bang a cing ding hi ta. Tua sungah nasia taka pahtawina ka tuahkhakna ah deidan lo a i ci banga pahtawina hong kipiakna pen hih tak pawlpi ahih manin, hih pawlpi pen kha zong pilin taksa zong pil ahih manin nakpi takin ka lungdam hi cih gen phapha nuam lai ing. Tua ciangin ah tuni pen hih pawlpi ah siate pahtawina, Topa nasemte pahtawina cih ciangin Pasian nasem lo kua om mawk ahi hiam ci-in khat veivei ciangin dotna kidong kiaukiau thei a, ahi zongin Topa adingin hun bita kipia in palai a semte cihna ahih manin tuni-in a thakin hih ci banga Topa nasemte a pahtawi mimal khempeuh amau a pahtawi hi zaw loin a na a sepsak Topa a pahtawi na hih manun nakpi takin Topa in na nuntakna uh hong pahtawi semsem ding hi ci-in hih tak panin a thakin tuni-in Topa thupha a thakin hong puak beh ing. Topa in mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Nasep na bawlna uh ah Topa in ama i nasem a cingtak lote pahtawi na hih manun Topa in a zah tampi in a henhen a tahtah in thupha tawh hong phungvuh ciat ta hen. Topa in mimal kim na masuan na maban uh ah mazang daupai in hong siam henla, hih gam leitang, US gam leitang adingin zong thupha pi dingin note Topa in hong phungvuh ciat ta hen. Tua ciangin ah den hin hun ukpa in ah, "This is USA," a cih ciangin, "Is this USA?" ci khatin ka lungsim khat ah ngom hi. Hih pen USA mah hi mawk hiam? I bilbel lai ve. Ei adingin, Zomite adingin, amau adingin USA hi a, ei adingin USA hi lo zaw in Pasian in a thaka hong satsak ahi gamthak, Zo gamthak hi cih ka lungsimah om hi. Tua ahih manin tuni-in no a gamsat thak hi mawk na hih manun, na gamsat thakna uh ah bang tawh tengin ah bangci danin nungta leuteh hoih ding hiam cih pen hih gam leitangah tenzia khat om veve ding ahih manin tua zong i lungngaih veve ding thupi hi. Khat veivei ciangin ah hih pen USA hi cih lanlan ding hi lo zaw in, hih pen US mah ahi hiam? Kei a dingin amau i nuntakna ah kei amau kiangah thupha bawl dingin a tung hi mawk ing. Topa in amau lakah, Topa in ah amaute a pattah kik ding ahih kei leh amau thupha a pia ding, amau thupha dingin kei a tung hi ing cih khatin ngaihsunin, tua ciangin ah Zomite a dingin Zogam thak i satna hi mawk ahih manin, hih takah i nuntak i kalsuan zia ding tampi a thakin i maban ding tampi om hi. Tua ahih manin ZBCM a thalsate, hih taka pawlpi makaite, siate, pawlpi mite khempeuh aw, tuni-in Topa in eite hih gam a dingin a thupha dingin hong tut ahi hi. Tua ahih manin Topa nasemte i pahtawi pen ahi ding mah ahi hi. Hih gam pen Pasian i lam le Pasian i sat gam hi mawk ahih manin, hih ci banga Topa nasemte i pahtawi ciangin, mi i pahtawi ciangin ei langkhatin a tawmzaw 50 ya khainung, ahih kei leh 50% pen ei le ei zong a kilamsang i hi hi. Tua ahih manin tuni-in Galati a lian 6, a neu 6na ah bang ci hiam cih leh, hih leitunga nang lam hong lakte pen nang amah, nang lam hong lakin thupha na sana ahih leh, nang zong pen amaute tuan thupha amau tawh na nek khop ding ahi hi, ci mawk ahih manin, Topa thu sunga lam hong laka thu hong etsaka hong makaihte i nuntakna ah amau zong kicing tuan lo ahih manin, nang i siamtawpin amau tungtawn panin thupha hong piapia in, hong makaih in, nang ah na sante pen amau mah tawh na zek khop, na zat khop ding pen a ngeina ahi hi. Honkhat in iksik tentan in tua bang hi sam lo hi. Leitung nuntakna pen kihawm liailiai, takhawm liailiai, nekhawm liailiai hi a, tua teng pen i nuntakna i a manphatna ahi hi. Tua ahih manin tuni-in Topa nasemte pahtawina i cih in, ei hong lamlakte tunga lungdam kohna ahih manin, tua lungdam i koh ciangin, tua eite hong makaih le thupha hong pia Topa tungah zong lungdam a ko thei i hih manin, a lungdam koh thuakte lah lungdam huai, lungdam kohna a neite lah lungdam huai a, i vekpi in i lungdam ni hi ci-in, tua teng tawh tuni-in siate pahtawina a thakin ka gen beh nop tua teng hi. Nakpi takin ka lungdam hi. Tua ciangin ah tuni-in May kha 28 ni zanin ah hih tak kong lut a, tu-in ah leh a tawpna lampang kha hi sin a ka schedule pen a hial bawl pianpian hi ta ing. Hih takah mai ni 6 ni suak ve maw, tua November ni 6 ni in ah, Sia Ci Cinte kiangah hun ka va zang ding a, tua ni in ah ei pawlpi ah Sia Kaipi in ah hun hong la ding hi. In kei tua khit ciangin ah, November nipi nihna pen Saint Louis ah i pawlpite ah ka va pai ding a, nipi thumna pen Chicago ah Sia Kam Sente kiangah i pawlpi mah ka va pai ding a, tua khit ciangin ni khat tawlnga in 22 ni nitaklam nai 2 le minit 5 in, nasepna lam a va zuan ding ka hi hi. Ka khe sin om lai teng hong gen ka hi hi. Tua ahih manin tua tengah thupha Topa in hong musak a, ka lamzan nadingin ah thungetna hong phawk un. In ah Owensboro June kha ni 5 ni a kipanin ah ka hi sin ka kipat pen tu ciang nipi sim, nipi sim hun zatna khatvei ciangin ah mun khat ah, khua khat ah mun nih nih ah, mun thum thum mah zong ka zatna om in, tua teng sungah zong nong thungetsakna hang un tu ciang cidam ludam in kipelh om loin, a kipelh bel neu cik khat den ciang gen kin, pai thei suak ahih manin, ka phak lohna om lo ahih manin nakpi takin ka lungdam hi cih lungdamna thu hong gen ing. A kipelh pen nung in ah, hurricane om lai in ah Fort Lauderdale panin ah pai to a, Pensacola ah pawlpi ah hun zat ding nipi khat pen hong kipelh hi. Ahi zongin ah huihpi in lampi teng bangmah ci loin a mite a lauman bek hi zaw ahih manin Pasian in ah huihpi kawmkal ah zong ko hong kemin tua ni-in ka hun zat ding zong kipelh tuan lo a, Florida, Fort Lauderdale kuam ah om mah ahi Pa Khup Suante pawlpi ah amau innkuan pawlpi hi. Tua takah ko mi sagih pha in hong zui khat tawh sagih pha in nasia takin tua ni-in hun na na zang thei veve ka hih manin zong nakpi takin ka lungdam veve hi. Tua taka huihpi hanga ka tam kik zong hun zat nading khat ka gelkholh lohpi khat mah zong a na zang kha veve ka hih manin zong pawlpi mite in zong thu ngetsak hi uh teh cih pen tel ing, nakpi takin ka lungdam hi cih. Tua ciangin ah tutung hih taka kong pai ciangin ah i vaipi taktak pen ei ZBCM of Tulsa le ZBCM i vai i puakkhopna khempeuh ahih mah bangin i maban ahi i project pi ahi sangvai pen July kha in ah Denver panin ah na lianpi khat sep dingin i khensat a om mah bangin ZTS i project pen tampi tak i pawlpi sung panin ah ZTS pen a nei bek hi-in tun i pawlpi i maban hong suak ta mawk ahih manin tua a ding a kamciam a pia teng khempeuh zong nakpi takin ah kei na na lai nuam hing ci i tak panin lungdamna hong ko phapha ing. I maban i masuan lianpi tak om in tu in ah i sang a dingin ah mun le mual lei khin i hih manin a inn a lo ding hong kisam ta ahih manin tua pen tuni in ah i maban i masuan lianpi hi a, tua pen tuni in i mitkha ah luaisak den ding hang a, kamciam a pia nai lo mawkmawk i om khak leh tuni in kisuan ngaihsut lo ding cih bang om thei lo hi. Innkuan nasep i hih manin a kisuang thei lo i om leh, innkuan nasep i hih manin a kisuang thei lote tuni in kisuang ding hi hang. Tuni a kipanin i siate hi takah i siate om phingpheng ahih manin i siate tungah kamciam pia nai lote in ah kamciam na na pia unla, na na kisuang thei ciat unla, innkuan sungah an i nek khop ciat mah bangin, kuang i um khop ciat mah bangin tua takah ei mahmah zong i pa khop ciat kei leh hong hi thei lo ding ahih manin kuat 1000 suah in kuat khat pen dollar 100 i cih ahih manin tua i project pen Zomi Theological Seminary panin ah Zomi Christian University ahih manin university khat lam nadingin mihing khat in ah 100 bek tawh pah ding pen hi thei lo kha ding hi. Kuat khat bek lak tuautuau om thei lo ding hi. Tua ahih manin tua adingin ah a kuamah peuh tu in ah sang hoih university khat na kah uh ciangin 100 cih pen a mawk a hih theih loh mah bangin university khat a lam dinga kipan i hih manin tua adingin kuat khat beka pan ding pen hong hi thei lo ding ahih manin tua adingin a kuamah peuh in thasan ni. A kamciam a pia nai lote in ah tuni in siapa, church pastor pa ahi, U Kap ahi zong, tua ciangin Sia Thang Bawite ahi zong, Sia Mangte ahi zong, Sia Sangpite, Sia Mungte ahi zong, a kuamah peuh tungah na na pia ciat unla, tua zong a hun hun in ah i lamah makai, ZBC makaite in ah hong kaikhawm in, tua ciangin i maban i masuan pen tampi om ahih manin Kawlgam lamah sep le bawl lampang ka na tha ka na san ding uh a, hih lampang panin ah neihsa lamsate tawh mapang in ah kalsuan khawm in ah khut kilen in mualsuak khawm liailiai ding hi hang. Mualsuak ciangin zong khawl phawh kei ua takah cian zunsuak khawng kineih nemnum lo dingin a maw, kei keel kha lo kaih ciang ci bang nemnum om lo ding a, mual i suah leh suak khawm liailiai ding. I sepna zong sem khawm liailiai ding. I pana zong pa khawm liailiai ding. I nekna zong ne khawm liailiai ding te hi hang. Tuni in a kikhen ding ci bang om lo. i vekpi in nekhawm liailiai ding, semkhawm liailiai ding, bawlkhawm liailiai ding, mualsuak khawm liailiai dingte hi hang. Tua ahih manin tuni-in tua adingin Topa in mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua ahih manin tuni-in u le nau a kuamah peuh i sep i bawlnate, maban masuante tampi om a, tulaitakin i sangah zong hun bitsia pen, sia kei tawh sim hun bitsia li hi hang a, tua ciangin ah, piara khat i lai-at ahi Pa Tuang i zi tawh nga khasum kipia ciatciat om a, tua lo hun khen tawh, hun khen giat hi-in tua teng tawh kawm 12 sia lampang kipha ahih manin tua adingin zong, thungetna hong phawk den un cih tuni-in gen phapha nuam ing. Tua ciangin ah kei nasepna lampang hi a, kei mimal pen hong thei zong om ding a, hong thei lo zong om ding uh cin a, tua kong kigen kei leh kei hi taka hong om denden leng hi thei lo ding a, i nasepna ahi sangah kei a sawt loin va ciah kik ding ka hih manin, vai khat peuhpeuh i kicontact ciangin kua hi mawk na hi hiam peuh nong cih khak ding uh lau ka hih manin, ka hong kigen ding hi. Ka min pen Vum Khan Khual hi-in, ka suahna khua pen Saipi Mual Tonzang gam hi. Ina zi pen nei ing a, ta zong li ka nei hi. Ka tate a upa pen tu-ina tan 5 kah in, a nihna tan lang kah in numei hi-in, a thumna KG kah in numei hi-in, a tawpna pen pasal hi-in kum 2 le kha 3 sungah lut ta hi. Pasal a u pen, a tum pen, a lai-a tegel numei hi. Tua ahih manin thungetna hong phawk un. Tua ciangin ah, tu laitakin ah, Tat U Tera a kici, nidangin ah pen lunggiat a kici i a lu lampang, nitumna lampangah om ung. Ina inn sap ung cih tua hong gen nuam ing. Gambup in ah a lang hong piaksakin ko innkuan in ah a lang, khasum panin ah sapin tua bangin na na nungta ung cih zong hong gen nuam ing. Thungetna hong phawk un. Tua ciangin ah seppih bawlpih sung panin ah Siamah Cinpi pen nungak laisuak ahih manin a nu a pate a beel thei laisuakin inn le lo amah tuam in ah lunghimawh huai kei. Sia Khampite innkuan zong inn nei lo in ah amau zong inn sam mah in om uh hi. Tua ciangin ah Sia A Mungte pen amau Pasian hehpihna tawh, amau inn nei thei uh ahih manin amau ading piahtana khol kei. Tua ahih manin ah inn sap zaw deuh in ci leng, Siamah Cinpi bel a nu a paten a sap nak le zong amah kisam lo khol lo ci mai ni. Ko Sia Khampi le kei pen inn sap hi zaw deuh ung ci. Inn Sia Khampite bang Pasian hehpihna tawh naupangte om tiltel gawp ahih manin, inn neu ah zong hi thei khin khol lo ta pen, a tawm pen guk bang nei ahih ciangin ah tua amau inn neu om thei, hi thei lo ahih manin tua adingin zong amau zong, inn lian sap kul ahih manin tua adingin zong thungetna hong phawk ciat un ci maw. Ci bang dan hi. Innkuan sung vai tawh kisai in. Tua ciangin ah tu laitakin ah i sang i maban ah khat om lai khat pen tua, hih taka om ahi, Sia Kap Tong le Sia Lian zong mai kha ciangin, EC, ZBCM gambup EC le consultation te hong kah dingin hong pai ding a, tua ah sangvai zong consultation om ding a, i sang maban pen tu-in ah BTh le diploma ahih manin tua panin ah ahih theih leh master degree pen i kipan zo diam cih zong maban masuan om kha ding ahih manin tua adingin zong thungetna ah i khattoh ding, tua zong thupi ding hi cih tua tuni-in gen phapha nuam ing. Tu laitakin sang naupangte pen 40 pha uh a, an nek tuidawn lampangah pen sang naupang khat ciangin kha khat in ah 25,000 an nek hi a, tua ciangin ah sangsap pen kha khat in ah 10,000 hi. Tua ahih manin tua adingin zong, hih lampangin tuat leng kum khat, a sum a pai in tuat leng kum khat sang naupang khat i nuntak nading pen dollar in ah tuat leng 350 Hi leh kingah ding a, sangsap tawh, an neng man tawh cih bang ahih manin, ahi deih leh mission nasepna phial mah in zong, pawlpi in ahi zong, khangno in ahi zong, numei lam in ahi zong, hong ngaihsun unla, pilna sinte adingin zong mission nasep zong pen hong lungngai veve un cih zong tua khat veivei ciangin ah Pasian thugen a, a phual mun le gam mun a tuamtuam ah kuankhiate bek adingin ah mission nasepna i cih ciangin pilna lampang tawh kisai mission na sem kei leng eite pen a langbai nasep a sem ding suak a sem tawh kibang ding i hih manin tua lampang nasep zong khat zong nong kipat zawh nadingun pawlpi sunga mah hi makaite, department a tuamtuam a makaite khempeuh tungah zong khatvei hong thum beh lai ing. Pawlpi innkuan mimal zong in zong ma hong pang thei leuteh cih zong pen ka lunggulhna tunin hong pulak ing. Tua ahih manin a kuamah peuh hong pang ding, a kuamah peuh Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Hih takah pen tuni a hun a ciangtan om lolo mah hi mate. A hun a ciangtan om lolo cih khat za pian ka hih manin tua hangin zong hong phunciak pian hing. Pa Mark a hun zat pen sawt lo hi. Amau 12 ciang cih ahih manin tua ka mai-a teci pangpa pen nai langsanga tamzaw hong pantak ciang kei a ding tawmtah ahih manin 11 le 45 sat dingin kithawithawi ta ahih manin ken minute 15 sang sung hun zangin minute 5 sung pen tua kong gen zak teng genin tua teng tawh minute 20 tawh hun MCC ah hun na na zang hi. A tom ding ci le zong a tomsak thei veve hi nga. Sau ding ci le zong a thei veve lel hi. Ahi zongin ah hun ciangtan lua om loin nai 3 le cih bang sat keukeu pansa mah ahih manin ah kei lampang panin ah nai 7 a kipan pan ding ka hih lel ciang kei a hun zang lai ding pa pen ka kin kei nak leh no a ngai ding te na taw na na khamsak kei lel un. I mai lo dia mate. Tua dan khat a kici zawk kei leh. In, no pen a tu hi dia da ngai ding hi cin a, kei pen ka din din zong din tam peuhmah ta in, din khe kham zaw le kilawm ahih manin, no pen a ngai ding ten tutsa ngai na hih manun, hehpihna tawh na to na na khamsak kei un la, kei ka kawng hong kham kei nak leh a dandan khatin na na ngaihsak tentan un. Hih taka kong paipai ding zong baih tuan lo ding hi. I pan, i omna ciat panin ah ma pangin ko pen kong a the, a Mangpau le na implementation tawh kisai in ah ko a nasem ding ka hih manun, no i lampang a te a dingin ah kong genkhiat kei leh no za lo ding na hih manun, hua lampang panin ah a thu a la i kizakzak sangin ah tu-in hih na maitang uah kong din ciangin i maban i masuan tampi tak om ahih manin, tu-in ah hih mai, na mai uah kong din tak ciangin ah nakpi takin ka lungdam hi cih a gen phapha nuam hi zaw ing. Nidang ciangin ah hih vai pen tam gen nawn lo ding hang a, sep lampang hanciam zaw ta ding hi hang, piakkhiat lampang zong hanciam zaw ta ding hi hang cih tua gen phapha nuam ing. Tua ahih manin ah tuni-in i thulu ding pen Pasian kammal in i ci i sa a zen taktak hiam? Ci hi maw. Pasian kammal in i ci i sa a zen taktak hiam? I ci a sa ah a ten taktak a ahih leh a kilatna ciang khat om ding hi maw. A kilatna mun khat hong om ding a, tua pen tuni-in i Lai Siangtho ding pen Jeremiah lian 15 a neu 16. Jeremiah a lian 15 a neu 16 ah, na thute in kei hong kem a, an bangin ka ne hi. Na thute in kei a dingin kipahna le lungdamna ahi hi. Bang hang hiam cih leh nangma minin kei hong kilo hi, Topa aw. I simkhiat Topa kammal i zak mah bangin, Topa min a kilawh mah bangin, Topa min a kilawh a ciangin ei hong kilo danin a lungdam thei, a lungkim a tate ahi dingin Topa in pawlpi mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Honkhatte pen Pasian kici leh heh pian, Topa kici leh lungkim lo pian mawk hi. Ahi zongin Pasian min a kilawh ciangin, Topa min a kilawh ciangin ei pen a lawpte, Topa nasepna a kicih ciangin a lungkimte ahi dingin Topa in mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuni-in i nek ding bang ahi hiam? Thu um mite in, leitung mi i hih manin ah an le tui tawh maw, an le tui. Kawlte in ah စားဝတ်နေရေး ci tangtang in ah, စားဝတ်နေ maw, hih teng ci tangtang in, amau pen Pasian thu um hi lo ahih cianga amau a dinga tua hi lian mah hi ve. Ei a dingin Pasian kammal hi, thu um mite a dingin. Thu um mite a dingin Pasian kammal hi. I Lai Siangtho na na en un. Thu um mite a dingin thu dang hi peuhmah lo a, an hi masa lo maw, nikten puansilh hi masa lo, inn le lo hi masa lo, mawtaw hi masa loin, na thute in kei hong kem a, an bangin ka ne hi ci ahih manin, tua Topa kammal pen i masak ding ahi hi. Topa kammal tawh a nungta masasa pen nuntak nuam hi lel hi. Tua ahih manin tuni-in Pasian kammal ne-in a nungta na hiam? Ahih kei leh a bawlsa ne-in a Pasian phawk lo a, a nungta mawkmawk na hiam? Cih tua khat dotna tuni-in a thakin ngaihsun ni hang. Tua ahih manin tuni-in i leitung nuntakna ah hih tak i om tak ciangin ahi zong, Kawlgam ah i ten tak ciangin ahi zong, an le tui bek pen masak ding hi lo hi. Maw, an le tui pen masak ding hi lo a, Pasian kammal pen ne ngiatngiat ding, valh ngiatngiat ding, haizan ding, i ci i sa ah tengsak ding, i ci i sa dinga Pasian kammal hisak ding hi hang. Tua ahih manin tuni-in tua Pasian kammal i nek a, i valh ngiatngiat tak ciangin lungdamna hong suak pan ding, i ci i sa ah lungdamna, i maitangah hong suakkhia ding hi, lungdamna hong kilangkhia ding hi. A lungdam thei lo i cihte pen bang? Pasian kammal tawh teng lote ahi ve. Pasian thu sungah a nungta lote ahi ve. A mai uh ah, a mai gum den kei i kimuh sima, bangci ding hia, hong tum pah ding dana a om den keite pen bang hang hiam cih leh Pasian kammal pen tawh nungta pha lote ahi hi. Tua ahih manin i Lai Siangtho simna ah lungdamna le kipahna ci mawk in ah, i lungtang i deihna hi mawk ahi. Tua ahih manin tuni-in Topa kammal pen ei a dingin hamburger nek cianga lungkim bek hi lo zaw in, Topa kammal na nek khak ciangin a lungdam, na lung a kim nuntakna ahi hiam ci-in tuni-in i kisit phatphat ding ahi hi. Tua ahih manin Topa kammal hoih takin i nuntakna ah haizan didekin i nuntakna i tha i ngal ah a piang dingin i sima i nuntakna ah nisimin tua tawh i lungkima ahih leh i nuntakna ah Late nambat 119, 105na ah, nangma thu pen lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi ci. Tua ahih manin Topa kammal tawh na ten a, Topa i thu nang sungah a nuntak a ahih leh maimial cih bang om ngei lo ding hi. Mazang den kei ding hi. Lampi kikhak cih bang om lo ding hi. Lampi kikhak duhduh den, ei pai ding simin ah, ua a phan ben khawng kong khawng a tuamtuam pai cianga, ei i pai cianga kong kikhak dihduh den cih khawngte pen bangci, Ei amau i sunga a tengte hi loin va mek tangtang ahih kei leh ei a mek nei lo mawk hi cianga maw, cih khawng hi. Tua ahih manin i maban adingin Topa kammal pen i remote control hi maw. I nuntakpih ai leh Topa kammal tawh eite in ah vai khat peuhpeuh a hawm thei lua hi hang. Tua ahih manin tuni-in Topa in i ma vang hen cih leh a vang hi lel a, i ma bing hen cih leh a bing thei lel lua ahih manin tuni-in Topa kammal pen maw, Topa kammal pen nang adingin meivak le khuavak maw, na nuntakna khuavak khawng, meivak khawng ahi ta hiam? Sun le zan a kikhel ciangin nang adingin a tua a kikhel dana a pai hi lel a, zan nangawnin zong na pai ciangin, mawtaw tawh na pai ciangin mei na tan pen, tua a mei a tan pen a manphatna i theih mah bangin i nuntakna adingin Topa kammal pen ei adingin khuavak le meivak ahi ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin mi adingin mial ta leh ei adingin Topa kammal tawh i nuntak a ahih nak leh vak ding hi, i ma tang ding hi. Tuni-in tua pen tuni-in thu um mi a kuamah peuh in tua nakpi takin ngaihsun ding hi hang. Tua ahih manin Topa kammal tawh i nuntak kei a ahih leh hi thei lo ding bek tham loin Topa kammal pen ei i nuntakna ah hong thuhilh ding kammal ahi hi. Lai Siangtho kammal in a hilh zawh loh, lam a lah zawh loh mihing nuntakna pen a dahhuai mahmah, a khaset siathuai mahmah ahi hi. Tua ahih manin Timote nihna a lian 3 a neu 16na, Lai Siangtho i cih pen maw, Pasian humawphia kici hi. Tua ahih manin tuni-in tua Lai Siangtho kammal i hilh zawh loh, lamlah zawh loh, pattah zawh loh nuntakna pen a bawlsa hih leitungah mihing ahih leh teng kei leh a kilawm zaw hi ding hi. Khat veivei ciangin i nu i pate in a tate hilh zawh loh, pattah zawh loh a i om ciang leitungah nungta kei leteh, piang kei leteh hoih zaw mah ding hi ven, hong cih theih hun om hi. Tua pen i nu i pate a khasia lua mahmah ta ahihna a kilatna hi a. Ahi zongin Lai Siangtho i cih pen ei adingin hong kipia khinsa hi a, Lai Siangtho pen i nuntakna adingin lamlak ding ahi hi. Tua ahih manin Timote nihna a lian 3 a neu 16na ah Lai Siangtho pen Pasian humop hi ci ahih manin tuni-in sim ding ahi hi. Sim ding ahi hi. Koih dap ding hi lo hi. Mawk koih ding hi lo hi. Bizu tungah koih ding hi lo hi. Sabuai tungah koih mawkmawk ding hi lo a, nasep gimtang ci-in ah Lai Siangtho sim lopi a nuntak mawkmawk ding hi lo hi. Mi gen teng khawng peuh tawh nuntak ding hi lo a, sim ding a, ngaihsut ding a, thungen a, bang hiam nang Topa aw, lam nong lah nopna, hih kammal tungtawnin bang hiam nong lah nopna, ka nuntakna ading, ka maban adingin ci a, Topa thudotna, Topa tungah kiamna i neih det ding ahi hi. Tua ahih manin nisimin Topa kammal malkhat zong sim lo a, a nungta mawkmawk i om hiam, kisit kik dih ni i nuntakna. Sim lopi a nungta mawkmawk maw? Ahi hang lah Pasian hong piak ahi an le tuite ne thei bilbel. Ahi hang ama kammal pen kam khat zong i sim nading le a et nadingin i mit hak khia lo, hong khia lo cih mawk pen, hih nuntakna pen Pasian mai-ah etlawm ding ahi hiam? Maw? Tua pen tuni-in nakpi takin ngaihsun ding hi hang. Pasian tate adingin ah nisim i nuntakna pen kisit det, kisit det ding ahi hi. I lam i pial lam pen ei le ei in kithei lo hi. Ahi zongin Lai Siangtho sim leh lam i pial lam kithei hi. Lai Siangtho la sim ngei lo. Mi gen teng za in tua bek tawh amah man kisa, Pasian thu um kisa, lam man tawn kisa. Tua pen hi thei lo hi. I nuntakna ah Lai Siangtho simin i nuntakna pen, hih pen Lai Siangtho pen i limlang denden ding ahi hi. Manah pai in ah ki-en phei leng i mit ek hi taka omte pen kilangin mi lakah kei hih banga paipai hi mawk maw ci-in lakhia hanga, ahi zongin i lakkhiat ciang ei mi lakah, mi lak pana tua bang dana a na takin le a tung kik ta hi mawk maw. Ama in manah ki-en in ah maw, i paikhiat ma-in mi lakah i kikholh ma-in en phot in ah i mit ek lakhia hi leng mi lakah mit ek tawh pai laulau lo ding hi. Aina, tua ahih manin maizumna i tuah loh nadingin Topa kammal in i nuntakna lam hong lah kul a, hong hilh kul, hong pattah kul hi, lam hong lah kul hi. Tua ahih manin i nuntakna ah maizumna i thuak loh nadingin Topa kammal pen ei a dingin lamlakpi ahih manin Lai Siangtho sim lo a sangkahkah, Lai Siangtho sim se lo a an nene, Lai Siangtho kammal khatvei zong sim ngei se lo a na semin kuankuan in, hih zahta a mawtaw a hatna gamah nasem a i kuankuan ngam zong pen tua bang nuntakna ahih leh lauhuai pha mahmah hi. I tuah ding kithei lo hi. Topa kammal in, Topa khut in eite hong hun ciangin eite a bit bek hi hang. Emmanuel Pasian ahih lam pen i tel nading pen i Lai Siangtho hi. Lungdam i koh theih lohna a hang pen Lai Siangtho pen sim lo, i cisah teng lo, i lungtang i deih pen le lungkimna pen Lai Siangtho kammal hisak lo mawk in, Lai Siangtho sim leng i hehsuak cih pen na ngaihsut huai mahmah ta hi. Bang hang? Lai Siangtho in a nuntakna kitelsak luai cianga maw, Lai Siangtho in a nuntakna kitelsak luai ciang Lai Siangtho a muh ciang a hehsuaksuak zong om ta zen hi. Tua ahih manin tua nuntakna pen dahhuai mahmah ahih manin Pasian in zong a thupha ahi ding zah ciang pia thei lo mawk ding hi. Tua ahih manin tuni-in eite Lai Siangtho thu kihilhsak ni, kimakaihsak ni, lam kilaksak ni, hoihtakin sim ni, ki-ap ni, thu ngen ni. Tua in i ma hong vangsak ding hi. I nuntakna hong lamsang ding pen Topa kammal bek hi. Topa bek mah hi. Tua ahih manin tua Topa kammal in eite hong lamsang in, Topa in hong makaih in ahih leh eite pen leitungah thupha dinga Topa in hong nuntaksak hi mawk lo maw? Tua thupha i ngah ciangin ah, tua thupha i ngah nading a mun a mual pen kiciangtan maw? Khuapi hi taleh, khuata hi taleh ci hi maw? Hi mah lo maw? Khuata zong thupha ngah ding, khuapi ah zong ci lailai hi ve. Sungtum pusuahna ci lai mawk ahi ve. Thuhilhkikna lian 28, a neu 3na, a neu 6nate na na en leuteh, Pasian i kamciam a mangte pen thupha a ngah nading mun pen khuata hi taleh poi lo, khuapi hi taleh poi lo, thupha ngah nading mun vive hi lel. Topa i cih bangbang thu a mangte pen khuata om taleh zong nuamsa, lungmuang, khamuang. Khuapi a om taleh zong a tua bangmah, a tuntunna pen lungmuang khamuang hi den lel hi. Tua ahih manin na sungtum na pusuahna uh ah thupha na hi ding uh hi ci mawk. Tua ahih manin Topa kammal tawh i ten kei ahih leh i sungtum i pusuahna ah gal piang den kei ding hi. Maw? I sungtum i pusuahna ah mite in hong hawh nawn kei leh hoih ngel in ci hi. Hong cih lian leh pen ei nuntakna pen Topa kammal tawh a nungta lote i hihna a kilatna hi. Mite in hong hawh kik zel uh ci-a nuih maitak tawh i hawh cianga hong dok muak uh pen eite i sunga om khat zong a muak kawm ahi hi. Eite i nuntakpih kammalte zong hong dawn muak kawm veve uh ahi hi. Tua ahih manin i sungtum i pusuahna ah thupha dingte hi hang, guaite aw. Maw, thu um mite i sungtum i pusuahna ah zong thupha dingte hi hang. Ei innkuan sung bekah thupha ding hi lo zaw in mi a dingin zong thupha dingte hi hang. Maw, Tua ahih manin tuni-in Topa kammal in nang adingin lungdamna a suak hiam? Na lungtang adingin lungkimna ahi hiam? Topa kammal pen na lungdamna le na kipahna, ahih kei leh na lungtang ading, na lungsim adingin ah na deih mahmah teng a cinna ahi a, ahih nak leh na nuntakna pen a loh theih loh lapsang ding bekin na om a, na deihdeih Topa in na masuan na mabanah na sawk theih dingin a ol loin a koihsa ahi hi. Nang bangmah pulakin genta se kei lecin zong Topa in nang tang dingin na na gensak lel ding hi. Maw? Ngaihsun lecin Mosi le Pasian a kihona na na en leuteh, Paikhiatna 33:19na ah Mosi kiangah Topan Pasian in bang ci hiam cih leh, Topa ka hoihna na mai-ah paisak khin ing. Topa ka hihna zong pulak khin ing, lau kei in, pai in ci lel ahi ve. Tua ahih manin Pasian thu mang ding, Pasian kammal tawh nungta in ahi leng, ei pen a nungah zui hiamhiam dingte hi lel hi hang. Maw, delh taitai ding ci hi lo ahi ve. Delh tetek, bang ci hia, gamla tetek, phakhak tetek ci nam ding hi lo zaw in, i mai-ah Topa in a hoihna paisak khin. Tua hoihna nungzuih ding bek hi ta. Topa ahihna pulak khin lai ci leng ei a dingin na sia ngel lo diam ete. Bang a haksatna om nawn ding ahi a, bang a launa om ding ahi a, bang kihtak ding om nawn ahi a. Meidawi in hi thuaithuai pian, lau pian in, i khuk khawng ling, i za khawng ling kei cih pen lungmuanna a om lo hi ta hi. Maw? Topa in ei hong ompih lam a thei lo hi ta hi. Topa sungah nungta lo i hih man hi ding hi. Tua bangah i nuntakna i ngah khak leh. Tua ahih manin tuni-in Topa kammal tawh tuni-in nuntak sin dih ni. Topa kammal nisimin hai dih ni. Simin ah lungngai dih ni. Tua in i nuntakna i khang hong kilamdangsak ding hi. I khang hong lamdangsak ding hi. Tua ahih manin tuni a kipanin mi zak, mi kiang, mi gena i zak ciang bek tawh hi lo zaw in, a Lai Siangtho bu mah phen tangtang, maw, tawi tangtang in ah tua tawh a gamtang, na a sem, a ne a dawn, a nungtate ahi dingin Topa in thupha hong pia hen la, i sungtum i pusuahna ah thupha dingte hi hang. Khuapi hi ta leh, khuata hi ta leh thupha dingte hi hang. Topa kammal tawh i nuntak a, Topa sungah i nuntak a i nak leh, ei pen i om omna thupha dingte i hih manin, Topa kammal in sep thei lo nei loin, Topa sungah i nuntak nak leh, Topa in eite a lamsang dingin a thakin eite hong kamciamsa ahih manin, tua in tuni-in eite nuntakna a kilapsang ding ni a kipan ni hi cih hong telsak ahih manin, tua hong telsakna hangin tuni-in Topa in i nuntakna a kilapsang thak ni hong hisak kimciat ta hen. I gen khempeuh in pawlpi khan nading le Topa gamzai tangzai nadingin ah, kammalte hong hisak inla, i nuntakna Topa i lamlahna, Topa i makaih kammalte Topa in a tate hong hisak inla, Topa i biakbuk sungah zong nuam a sa, a pua ah zong nuam a sa, a sungah zong nuam a sa, khuapi ah om taleng nuam a sa, khuata om taleng nuam a sa, inn sungah om taleng nuam a sa, inn pua om taleng nuam a sa, sungtum taleng nuam a sa, pusuak taleng nuam a sa a, mite in maitai siusiau a hong hopih Topa mi siangthote i hih nadingin Topa in mimal kim thupha hong pia kimciat ta hen. Lungdam. Lungdam mahmah ei. Topa kammal a gil kingkeng teng lian. Tuni tak lamin ah i zak manin ah Topa in i mimal a dingin ah hong phungvuh kimciat ta hen. Tu-in ah i hun a ban paito ding hang a, media sum hong donsak dingin ah nungakte cial ni in ah sum hong apsak dingin ah upa Palang. in sum hong apsak ding hi. Tua khit ciangin i hun siapa in hong zomto suak dingin ah amah a sam hi ni. Lungdam. Sumapna nei tawng hi leh. Vanglian a minthanna, ukzawhna, gualzawhna tawh kidim ka nuntakna hong cinkepsak Topa, tuni nangmah thawhkik ni, nangmah ni siangtho ni in ah Topa nangmah biakpiaknate hun hong hun pha in ah hong ngahsak in, hun a kipat a laizang a tawp dong ciang gualzawhna nong piak na tungah lungdamnate kong ko hi. Tun tu laitakin Topa, aw media suming ci-in ah Topa media lam, aw Topa nangmah ngam le lei zai nang, Topa mun tutuam ah Topa mi tampi takte etseih nang ci-in ah, aw a kingel mipilte ngel ahi Topa, hih media lam tawh kisai Topa sem nang bawl nang in ah tuni in ah Topa kong khenkhiat uh sum le paite nangman a namtui sum le pai Topa sum siangthote hong suaksak in, a kizat a kizekna Topa mi tampi takte i Topa nangmah i thunungta Topa a zakseihna le a muhseihna sum le paite a suah nangin ka Topa Jesu Khrih min siangtho suangin na khut siangtho sung kong ap hi ka Topa le ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Tuni in ah ka din masak in ah kei bek kilawm ing ka cih leh ka lawmte zong din uh leh kilawm mawk uh mate. A zuak phawk bang dektak mawk kai ve, amau kilawm peuhmah sensan uh in ah. Nakpi takin lungdam ung. Pawlpi tungah, upate tungah, mimal kim tungah, Pasian na itna uh tawh na piak ziahziah tawh zong nakpi takin lungdam ung. Bang hiam cih leh tuni in ah kamsang itte in kamsang thupha ngah ding a, siampi itte in siampi thupha ngah ding hi. Mate lian 10, neu 44, 40 panin ah 44 ah ci hi. Tua ahih manin ah tuni in a cing lopi mihing mah ahi i siate pahtawi in ah thupha pia in i lungdamsak tak ciangin ah a neipa Pasian nakpi takin lungdam zaw i lam tuni in ah tel i hih manin ah nakpi takin mah in ah lungdam ngiat ung cih zong pulak phapha nuam ing. Tua ban i gen theih lote pen Pasian note thupha hong pia ding hi. Pasian in note hong kalsuanpih takpi ding hi. Hihte pen tawm man lo mawk e ve. 700 gih man mawk e. Ahi zahzah man lei kei mai leng. I ngaihsutna maw? A masa pen ang ging bang ci leh, hih zahzah man lei kei mai leng ci pian hi ve. Ahi hanga Pasian in thupha hong pia in ah ka va pai uh tak cianga zing ciang kisel ding hi, aw ci lian leuleu. Ka laisai a sa la mu khin, a manzah la thei khin, ahi hanga sel ding ahih cianga khat veivei a tawm mateh a hoih lo ding a ngaihsun hi ciam maw? A hoih veve tawh a man kikhiam a ngah ahih cianga tua zong i lungdam ngiat lai hi ci zong. A sa pen hoih mahmah den ciang lawng leu cin maw? Na lawng leu cin. Bang hiam cih leh ken thu ka nget ciangin ah mita muh khuta lawn ci tektek ka ve maw? Tua manin ah lungdam ngiat ung ci ka lawmte gen ding tangtawng gen leng, nakpi takin lungdam hi lel. Lungdam mahmah hi mai. Ngiat ngiat a maw? Kum sima nong vaihawmsak uh pen nakpi takin lungdam hi. Mai kumte om ding kici thei mawkmawk lo hi. Kimawk cih thei lo hi mate. I khi a tuamte ka hih ciangin ah mataw. Ken President Pu Thu Gen bel tha ngah kai ve. Si khi pen si khi in ah di khi zenzen lo ai ve. Mate, tua pen kitelsak mahmah, nakpi takin lungdam hang. Praise and worship team teng pai vo. Hong siansuak kik in ci masa ni. I vekin dingto ni. Tuni-in ah nakpi takin lungdam hi hang, bang hiam cih leh tuni-in ah eite i lungdam sangin vantungah i Pa lungdam zaw lai hi. I tate hong kiphatsakte, a nute nui pempam hi hang, pate khawng nui pempam hi hang maw taw. I tate khawng na kiusim saksak khawngte i khantawn mudah nuam phial hi ve maw. Tua dan mah hi lel ding hi. A telsiam dingin a cih ciangin ah, a gensiam dingin cih tawh kizui pahpah hi kei leh, kei bang tua cih nuam phial ing. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen maw taw. Hong siansuah kik in Topa aw, na deih bang hong sem theisak in. Tawntung nuntakna lampi ah hong kha in lam hong lak in. Zingsang phalvak tungin Topa, na hoihna nong musak hi. Lungsim siangtho hong guan inla, na deih bang nungta ding hi. Hong siansuah kik in Topa aw, na deih bang hong sem theisak in. Tawntung nuntakna lampi ah hong kha in lam hong lak in. Singlamteh tung nong thuakna in kei a ding ka mawhmaina, ko siat thilpi nong thuakna in kei a ding tawntung lutna. Hong siansuah kik in Topa aw, na deih bang hong sem theisak in. Tawntung nuntakna lampi ah hong kha in lam hong lak in. Tun lungmuang ta in Topa aw, nong itna telsiam ta in. Bangbang a piang zong Topa aw, nang tu lungdam hong ko ung. Hong siansuah kik in Topa aw, na deih bang hong sem theisak in. Tawntung nuntakna lampi ah hong kha in lam hong lak in. Hong siansuah kik in Topa aw, na deih bang hong sem theisak in. Tawntung nuntakna lampi ah hong kha in lam hong lak in. Tawntung nuntakna lampi ah lam hong lak in a hong kha in. Na kammal tawh hong siansuah inla maw Topa. Tangval khat in a nuntakna bangci siansak thei ding hiam? Pasian kammal tampi a sungah a kholna tawh siansak thei ding hi. Tunin kote Topa aw, bangci leng khangto ding ka hiam? Na kammal tampi ka sungah nungta leh khol le ung, ka khangto ding uh hi. Topa lungdam ung tunin ah. Ka siangtho theih nading un ah Topa na kammalte ka sungah tampi khol le ung, ka siangtho ding uh hi. Amen. Ka muiput theih nadingun, ka pil nadingun, ka siam nadingun na kammal tampi tak ka sungah a khol le ung, tua bang piang ding hi. Topa lungdam ung tunin ah. Ka zak uh kammal om bangin Pasian kammal in, Pasian thu in ah ka ci ka sa hong zel ngiat ta hen. Amen. Pasian kammal in Pasian thu in nungta a, lang nih hiamnam sausang hiam zaw hi. Tua kammal in nuntakna sungah na sem hen la, tua kammal in nuntakna sungah kikhol ngiat hen la, i lungtang sungah lam hong lakin ama adingin nungta siamin a khangto ngiat ding. Mimal ngiat a lungdam a Pasian maipha a ngah ngiat i pian nadingin Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, Pa Pasian hong itna thupha le Kha Siangtho lamlahna, makaihna, cihtheihna, gualzawhna in ah tu le tawntung note khempeuh tawh omkhawm tawntung ta hen. Amen. Amen. Hello, hello, hello.